Salms di David. Prin salm. Fortunât l'om che nol va daûr dal consei de int driste, che no si ferme su la strade dai pecjadôrs e che te congreghe de int cence sintiment no si sente. Ma te leç dal Signôr si console, e la sô leç dì e gnot al rumie. Al è come un arbul plantât ad ôr des aghis, cjamât di pomis te stagjon juste, e lis sôs fueis no colaran par mai. A laran in puart dutis lis sôs voris. No cussì ve, no cussì pe int triste. A son come il stranc che l'aiar lu sparnize. Par chel i triscj no rezaran intal judizi, e nancje te cunvigne dai juscj i pecjadôrs. Parcè che il Signôr al cognòs ben il troi de int juste, ma la strade dai triscj a va in ruvine. Secont salm. Parcè mo dute cheste arogance jenfri i popui, cheste int fûr di plomp che a masane? Si son rivoltâts i rês da la tiere, e i sorestants a complotin cuintri dal Signôr e cuintri dal so Messie. Crevìn lis lôr cjadenis, butìn di bande lis lôr peandis. Chel che al è sentât in cîl i ven di ridi, di adalt il Signôr ju cjol vie. Po ur fevel plen di rabie, e te sô fumate lui ju inglace. Il gno re lu ai consacrât jo di persone, lassù in Sion, su la mê mont sante. Il decret dal Signôr o contarai. Lui mi à dit: Tu sês gno fi, jo vuê ti ai fat nassi. Domandaimal, e jo ti darai in ereditât i popui e la paronance fin tai confins de tiere. Tu ju crevarâs cuntune mace di fier, tant che vâs di crep tu ju fruçonarâs. E cumò, sorestants, fasêt judizi, mendaitsi, vualtris che judicais la tiere. Servît il Signôr cun timôr, bussait i soi pîts plens di pôre, che jo i vegni sù e che no pierdeis la strade. La sô rabie intun moment si infoghe, fortunât chel che li di lui al va a parâsi. Tierç salm. Salm di David, cuant che al scjampave di so fi Assalon. Signôr, ce tancj che a son contraris, a son tancj che mi fasin cuintri. Une vore chei che a disin de mê anime: Nancje il so Diu nol rive plui adore di salvâlu. Ma tu, Signôr, tu sês un ripâr che mi contorne, tu sês la mê bravure, il gno cjâf tu alcis. Viers dal Signôr cun dute la mê vôs i berli, lui mi rispuint de sô mont sante. Ve, mi pon tal gno jet e mi indurmidìs vie. Mi dismôf parcè che il Signôr mi sostente. Un esercit di miârs di lôr no mi fâs pôre, che si campin cuintri di me di ogni bande. Jeve sù, Signôr, salvimi, gno Diu, patafe ducj i miei nemîs, pare in fruçon i dincj de int triste. Dal Signôr e je la salvece, che la tô benedizion e vegni jù sul to popul. Cuart salm. Al mestri dal coro cun struments a cuardis. Salm di David. Cuant che i berli, rispuindimi, Diu de mê justizie. Tai miei fastidis vierzimi une strade, ve dûl di me e scolte la mê preiere. Fîs di om, fin cuant sberlaraiso a la mê glorie? Laraiso daûr dal nuie e ciraraiso la bausie? Tignît a ments che il Signôr, pal gno amì, al fâs robonis. Il Signôr mi scolte cuant che i berli viers di lui. Pensait ben dentri di vualtris e no stait a pecjâ. Inrabiaitsi tai vuestris stramaçs, ma taseit. Ufrît sacrificis secont justizie e stait fidâts tal Signôr. A son tancj che a disin: cui nus daraial moments di gjonde? Si è slontanade di nô, Signôr, la lûs de tô muse. Intal gno cûr tu âs metude la gjonde plui di cuant che a àn forment e most in bondance. A pene che mi pon, mi indurmidìs in pâs, parcè che nome tu, Signôr, tu mi fasis polsâ sigûr.